Hayi ngoku ke singene kwinqaku lethu la kwa West Bank apho sincokola khona no Spike namhlanje umbona mfondini uSimphiwe Kangona umbona mfo Kangona simkhangela ngelixesha indlela ke yokufaka isicelo semali mboleko xa uthenga imoto bucala okay sekulelo xesha ke inkqubo yethu ethi #WestBankHowTo kwiveki ephelileyo sifunde zonke indlela zokufaka isicelo semali mboleko xa uthenga kwindawo ethengisa imoto ukuba uphosiwe inkqubo yethu khumbula ukutyelela kwikhasi lethu leWest Bank SoundCloud uyiphulaphule apho uzivele emva kwenkqubo yale veki ke iphelileyo ninzi labaphulaphulile ubuze into yokuba lwenze njani na xa uthenga imoto kummelwane okanye kumhlobo yiphi na imali mboleko ifunekayo uba ngaba umafa uzawuthenga imoto kumqeqeshi kufuneka aphulaphule namhlanje ke Simphiwe kuvela eWest Bank uza kusinika ke impendulo kuba ngaba ufuna ukwazi nantoni na ngokuthenga imoto komnye umuntu okanye bucala nceda ke uthumele imibuzo kwikhasi lethu leFacebook elithi West Bank Asset Management okanye ungene kuTwitter ihandle yethu ithi @WestBank ufake #WestBankHowTo mbona masikwamkele mfondini ngale mini inkulu kangaka kamadiba namhlanje Bosibhotisa ndibulise kuwe ku-B ischeme sakho nakubo bonke abaphulaphula bomhlobo wanene. Ithe xa iphela iveki kule veki pheleyo kwacaca ukuba uninzi lwabantu lufuna ukuthenga imoto noko ezingaxabanisi kakhulu umuntu abe nechance yokuthenga imoto omnye ithenga komnye kakade ke unokuyifumana imoto yesecond kwindawo eziphambili ezithengisa imoto okanye uyibone apha esitratweni sakho ngamanye amaxesha kukhona laa chomi yakho ithengisa imoto nalaa colleague yakho ithengisa imoto yintoni esimele siyenze xa sifuna ukuthenga imoto ngolo hlobo phofu ke mali mboleko enjani na yohamba njani na kwimeko enjalo Spike Nkosi kakhulu Chawe ukuba uyakhumbula ke kule veki iphelileyo sike sathi ukuthenga imoto elisekeni kuyafana nokuthenga imoto entsha kodwa ke kule meko kukho umahluko nje omncinane kulula ke ungena nje kuwebsite yaseWest Bank kufuneka ke nje ufake isicelo wenze yonke lento sele sikufundise yona ukuza kuthi ga ngoku kodwa ke maninzi ke amaphepha afuna kulungiswa yokuba ungayithenga na icekwa lisele nawe ukuba uyamazi umthengisi Bhotiza umbuze ngemoto yiqhube uyive ujonge ukuba ihamba kakuhle na ukuba ubona unyawo lwentene kwelo qhamu akuyomfuneko ke ukuba uzibophelele kodwa ke bakhona abathengisi onokubathemba abafuna nyani ukuthengisa komnye umuntu ukuze kuba bezuza imali ebhetele lokuyithengisa kwindawo yemoto ukutsho ke Bhotiza uyakwazi ukuthenga imoto komnye umuntu ungakhange uye egaraji enkosi ke mbona ngalo macebiso athe ngqo mfondini ngoku ke uthe ungafaka isicelo kwi-internet semali mboleko uthenga imoto apha esitratweni masithi ke itablet yami ibiwe laptop nayo mhlawumbe ndilibele emsebenzini ndingakwazi ukufowuna mhlawumbe ndisenze sisicelo sokuthenga le moto kugxa wam online nangoku Bhotiza apha eWest Bank siyamkela ngobuhlobo iminxeba engenayo ungasifaka isicelo semali mboleko ngefowuni kodwa ke isicelo se-internet silula kakhulu xa usazi ukuba senziwa njani na masikhawuleze nje Bhotiza singene kumanyathelo nje asixhenxe ufaka isicelo esithatha imizuzu engamashumi ufumana impendulo yesicelo sakho samkele okanye sikhaki ukuba isicelo siye samkela ibhanki iza kuqhagamshela umthengisi ukuze kwenziwe isivumelwano naye sokuthenga imoto lo mthengisi naye kufuneka aye kuhlolisa imoto nge-101 point check iye kujongwa nokuba isemgangathweni na ngabezomthetho okwesine ke Bhotiza wena lo mthengisi kufuneka nithumele amaxwebhu ayimfuneko okwesihlanu kwenziwa isivumelwano semali mboleko somlomo ukuze sikwazi ukuba uxanduva lusemthethweni okwesithandathu ummeli webhanki uza kudibana nawe ukugqibezela nje indwana ngemali mboleko okugqibela ke Bhotiza ibhanki ke ihlawula umthengisi wemoto ilungisa namaphepha okubhaliswa kwayo Spike nakutumi kuFacebook uthi imoto yokuqala wayithengayo yayilisekeni ngoku ufuna ukuthenga enye imoto elisekeni kwakhona ufuna ukwazi ke ukuba angancedakala xa le moto ineminyaka 820 Enkosi ngalombuzo Dumi usebenzisa #WestBankHowTo xa uthenga
kumntu ozithengisela imoto yakhe unokuyifumana imoto eneminyaka engama-20. Ukuba uthanda imoto endala ekudla ke ngokuthiwa ke ngesesilungwini ke bhutiza zii-classic, oko kulungile. Xa ufuna ukuthenga masithi igusheshe ke ezaa BM zazincinanana bhutiza kwakuthiwa ziigusheshe zinqabileyo ngoku, thetha nebhanki yakho. Ezinye izinto ke ekufuneka uzihlole xa uthenga imoto komnye umntu ngemalimboleko, imoto ke kufuneka ixabise ngaphezu kwama-300,000 amawaka. Ukuba incinanana kunoko siyakwazi nokuboleka imoto imali ukwazi uthenga imoto leyo. Imali ke kufuneka ithengiswe ngumnikazi wayo. Imoto ezibiweyo nezithenjiweyo azamkelekanga. Ukuba unqantloko ukuthengisela imoto, amapolisa aza kucinga ibiwe ziwe aze ayihluthe apha kuwo. Kuza kufuneka ke ube nengxelo entle yokubuyisa imalimboleko bhutiza. Spike, ndinexesha lombuzo wokugqibela njengomntu oxakekileyo mfondini. Khawutsho ndingakwazi ukuthatha apha kum izavenge zomhlobo wam nemoto ukuba yena akakwazi ukuzifikelela. Idumile ke le nto, ivamile into yoba abantu bawubuze lo mbuzo, abanye babedla ngokuthi ngesingesi i-take over installment. Ndingakwazi uba ndithathe izavenge zomhlobo wam xa ixakwe kuyibhatala le moto? Mntange, ngumbuzo omhle lowo. Ibe abathengi bemoto abaninzi bacinga ukuba bangakwenza oko. Nam ke ndive phakathi kwabahlali athi umntu hayi ndithe take over, kanti ke bhuti zihamba ngolu hlobo le nto. Ukuba umhlobo wakho uthi andisayifuni imoto, ndicela undihlawulele izavenge zayo, kufuneka uthi hayi. Nokuba uyafuna, noba wena uyafuna ukumnceda umhlobo wakho ngenxa yamagingxigingxi athubeleza kuwo, akunako ukwenza oko. Khumbula utyobele isivumelwano nebhanki sokuboleka imali nokuhlawula imoto. Imoto isegameni lakhe. Ukuba uyayihlawulela nguye osengumnikazi wemoto. Ukuba ufuna uba ngumhlobo kumhlobo wakho, yenza ngokusemthethweni, faka isicelo semalimboleko yokuyithenga loo moto. Ngale ndlela imoto izawuba segameni lakho. Xa uhlawule imalimboleko ngokupheleleyo imoto ibe yeyakho. Silindele loo nto ke kubahlobo benene bhutiza. Spike, ndiyabulela kakhulu, uzube nosuku oluhle Tshayingwe mfondini namhlanje. Ingathi ke kukhubu cedu okuthile apha ekuthengeni kwindawo ethengisa imoto, mhlawumbi ke ungafumana icham elihle kumntu ozithengisela imoto, umntu owenza ukuthenga loo nto ibe lula. Bona ke sibamba ngazo zozibini ke kuwena nabakwa-Westbank ngawo onke la macebiso. Sinethemba ke baphulaphula inani uba nizabuza loo mibuzo ningayiqondiyo ke nisebenzisa #WestbankHowTo, ihandle yethu kuTwitter @Westbank, okanye nisebenzisa ikhasi lethu Facebook elithi Westbank Asset Finance. Ngokukhawuleza kwinkqubo yethu elandelayo next week siphendula imibuzo malungana nesicelo semalimboleko esamkelekileyo. Ukuba ufake isicelo semalimboleko size sikhatywe isicelo sakhe, nawe unokuthumela umbuzo ke ngoku.